হৈছে। Wah, mate. Kijang nama. Oh, Henry ta chonam pon jo, pinso so nangchojor tang ho. Hello everyone, welcome back to another vlogs. आज का vlogs होगा, हम लोग बागान पर जा रही है। Pini a-vlogs ke theng ke-en damji bagan along, achu nangpaklang abagan along hedi, pini theng kethum damji pu ha. इसलिए हम सब जा रही है। Kopilo ne kelo, কি পাইছে? Wah, mate. Kijang nama. दे, इतना बड़ा। बता रही थी, हम लोग वहाँ पर लकड़ी लेने जा रही है इस बार। तो वहाँ पर काम करने वाला है, तो हम लोग इसलिए खाना वगैरह लेके जा रही है उन लोगों के लिए। तो वो लोग वेट कर रही है, काफी भूख लग रही है उन लोगों को, तो हम लोग जा रही है। भूख के मारे वो लोग सभी लोग काम छोड़ दिया है, बैठ गई है। कहाँ गया? Pura. Angtur kreng se sa sa. Lok he halo. An kang chirong ong lo mana mani tenge. Oh. An cho di mi chepangthai lok lok lo an kang chirong ong si. Pot kreng krang lo. हाँ, ये सब लकड़ी काट लिया है। Thengpan. An cho di mi chepangthai lok lok lo ma. An kang chirong ong lo bo. Ingchirche. Ingchir. An nangle lo pot. Ingchirche lo di. Ha, laga. Mo pen chepangthai ne tum he group long panan. De, dak alam lo de ha. Nanti chang lang lagi tum. Kangchirpo de pula. Ya. Oh, ho, dak dulu. Oh, hu lahai lang hai. Lang po anam dana. Van dana. Kon chirui ta ho. Hu lahai henlo ba theng ke di. Kerok ke dola anta do hu lam dola. Pini arni he di. Lahan chomesen san lo ma. Mesen lo di. Dogo be an choren ti lo di ka klem vela. Sono junang po ke klem atum ke. Ekdom, an thap thap lo an ke. Sonang pu di, inglong long chomechet le. Ana, jara hanta, keklem la. Kove ke le bun lok lo ne bang an chotang te kove pa chophit po. Kove ke chap. Dali nei. Oh. Oh, lapu chepachon ran na. Lako. Senso thum sarara papra mo. Bo lapu lo ke. Pina ban ta tangte bo laso por pamit ke. Dopik lang jo. Lake non truck pen ponpo, truck vang dappo, truck along pen pon nangpo. Aya, arti lo boni along kecho. Asi along. Thum lok lo do olang athum ni. Lo pon ta lo. Ane cho pen alom so kesang lo non. Thum et un-e pu pini. Ponpo hu la pangrum et lo ke. Kopulo lake nang-ekreppo. Kopulo. Nangvarlo, choklo. De, la thak lok po. Te puduri no putang nasi. Ha puduri ta ho. Chak lok lo. Arong hai. बहुत लंबा लंबा से था। हाँ, देखो गाइस, ट्रक भी आ चुकी है। ये सब लकड़ी लेने के लिए ले जाएंगे अभी। सभी यहाँ के कोई आसपास के लोग सभी लकड़ी चुरा के ले गए हैं। इस साल हम लोग भी काटने आए हैं लकड़ी। Non hem ethon dampo truck pen, la thengroi ponpo. Truck nanglelo. Keponpo. Bang chunghung lap enti aningkanvang ta la. Netum chevang avedet titi po. Halapu bang rokbom. Penang e. Netum ta. লাগি যাব। এই ফাঁচি গ'ল। এইয়া। অলপ টানি দে, গছটো হিলাই দে। দা লগত। Ho, nopak ho, nang dei. Oh, Henry ta chonam pon jo, pinso so nangchojor tang ho. Pengphli nam ponlok Henry nai ni, lapu na da Henry kechome le ekdom ingli drui ya da Henry lo. Na ne also ke ho pu. Ho lasak, ho la tiniali along si jor unji tha, ho laso tiniali along jor unji. Non pengthom dolang, netum pengphli ante na. तो फ्रेंड्स, हमने जो लकड़ी काटा था ना, तो हमने यहाँ पर रख दिया है, सारा जमा कर लिया है, वो रहा। अब बगान, हमारे बगान में लोग चोरी करते हैं, आसपास के लोग सारा लकड़ी काट के ले जाते हैं। तो इस साल हमने भी थोड़ा लकड़ी लेके आया है, और भी है बहुत सारा लकड़ी। ये देखो, यहाँ पर हमने सब जमा कर लिया है। हो रहा। तो गाइस, हमने सारा लकड़ी इकट्ठा कर लिया है, जमा कर लिया है। तो बहुत साल से हमने लकड़ी लेने ही नहीं गया बगान पर। आसपास के लोग, गांव के लोग हमारे बगान पर लकड़ी चोरी कर लेते हैं, सारा लकड़ी काट के ले जाते हैं। तो इस साल हमने भी थोड़ा लकड़ी लेके आया है। और भी है बगान में, बहुत सारा लकड़ी है। तो गाइस, अगर मेरी वीडियो को अच्छा लगे तो like, share, comment और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग पर। Bye bye.